Selâm aleyküm, efirde Ava arareti, studiyada Lilâ Vecat çalışmaqta. Rusiyeniñ Omsk vilâyetinde kökten meteor tüşkeni çıqarıp alınğan. Bir qaç saniyeniñ içinde köz eticiler kökten quyruqlı yarıq engenini kördiler. İnternet qullanıcılarınıñ aytqanlarına köre, engen yarıq peyda olğan vaqıtında ateşsiz meydanğa kelgeni onı meteor olğanını belgiley. Omsk planetariyniñ müdiri dey ki, bu engen obyekt meteor olması tahmin etilip, bugünki künde arekette olğan Geminida adlı meteor aqımına mensüptir. Böyle meteorlarnıñ yanması 120 kilometr yükseklikte başlap, 80 kilometr yükseklikte bitedir. Endi ise Qırımda 22 dekabr künü belgilenecek ava araretine keçemiz. Kezlev ve Aqmeçitte bulutlı sabanıñ yerine aydın kün kelecek. Ava arareti saba sıfırdan aşağı üç gradusnı, kün boyu sıfırdan yuqarı bir, gece ise beş derece suvuqnı teşkil etecek. Qırımnıñ yalı boyunda Yalta ve Aluştada sabadan aqşamğa qadar bulutsız ava üküm sürecek. Ava arareti sıfırdan yuqarı olacaq, saba bir, kündüz dört, gece ise sıfır dereceni teşkil etecek. Kefe, Keriç ve Sudaqta da kün boyu ava açıq olacaq. Saba eki derecede suvuq, kündüz sıfırdan yuqarı bir, gece ise kene sıfırdan aşağı dört gradus suvuq olması beklenile, yağanaqlar olmaycaq. Yarımadamıznıñ şimalinde, Canköy ve Krasnoperekopskta kün devamında bulutlı ava olacaq, bütün kün suvuq, ava arareti sıfırdan aşağı saba beş, kündüz bir, gece ise yedi dereceni teşkil etecek. Aqyarda ise sabadan aqşamğa qadar kök bulutsız olacaq. Ava arareti saba üç derecede suvuq, kündüz sıfırdan yuqarı üç gradus, Gece beş derecede suvuqtır. Yağanaqlar beklenilmey. Qırımnıñ merkezi Aqmescitte ise bulutsız ava tek ülege qadar olacaq. Üleden soñ ise bulutlar yoq olacaq. Sinoptikler yağanaqlarnı tahmin etmeyler. Ava arareti kün boyu sıfırdan aşağı olacaq. Saba altı, kündüz eki, gece ise sekiz dereceni suvuq beklenile. Şeerlerimizde qış ve suvuq üküm sürse de, göñülleriñizde daima küneş parlasın. Millet telekanalından ayırılmañız!